E ni bula vinaka na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa ni kidavaki tiko ena yakavi vinaka nikua. Ni bula. Dua tale tu na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu. Alright. Ena kena dina ni da veibiu vakabalavu mai na Vakarauwai. Io. Kei na Siga Tabu. Ia keitou vakavinavinaka vakalevu na veitokani ni da mai sota tale ena siga Moniti nikua. Right. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokani vinaka tu ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Vinaka, ni bula vinaka turaga na marama, cauravou na goneyalewa ni veitokani voli rogoca vei ira tale ga na wekada ra sema tu qo na noda vanua. Io. So era sema tu mai yanuyanu, ena colo na noda vanua, na koro ni cakacaka. Bula vinaka Mike. Ei! Ei! Vei Otua. Otua, io, vei Otua sa qai yabaki ni nona siga ni sucu na macawa sa oti. Io. Siga Vakaraubuka, e? Vakarauwai. Vakarauwai nona siga ni sucu. Right. Kila dua na e soli vua sara ga me celebrate-taka tale na macawa qo. Ui. Solia vua na kabani? Solia vua na kabani me celebrate-taka na macawa qo. Kerekere tu, kevaka o vakarorogo tu mai, nanuma na tacimu gole mai cakacaka. Sa nanuma de ko na sota keirau lolo mataka vitu qo sa. Sa qai veitalanoa tale qori, qori sa tai green, qori. Io. Oi, sini mai jobu, na mataka? Io. Na mataka na cegu tale o koya, oi. Na tovi vua, cegu tale siga Moniti, io. Cegu Tusiti. Baleta na e levu na keke, kila ko sa qase. Io. E levu na mataqali keke. Sa rogoci iko mada. Sa kau kaya, ni o koya sa qase. Ko tale ke va gone tiko boy. Ei, vakabula tale na vuvale nei Mike Radua, right, mai Vesivesi Road, mai Kinoya. Donu. Sa 12 na bogi levu. Io. Sa 12 na bogi levu, au sa qai raica e dua na post, cakava o Mika na Facebook. Io. Au via tagi sara ga, lulu. Boy, cava ko moce Mika? Ei, na veitalanoa e caka na siga Vakaraubuka. Me daru na gadi kina. E matata tu vavinaka vei ira na lewe ni vanua ni o na gole i Nadi. Biu, biu na Vakaraubuka. Gole i Nadi mai, mai, kemuni na sema tu mai. Io. Qo e sega ni, ko qai gole i Nadi na Vakarauwai. Io. Au sa raica e tu vinaka sara tu ga mai nona vale, qai video call tu mai vei keirau. Wa, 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 talanoa mada na qai cava na nona vale. Sa 12 na bogi levu. Io. Sa qai post o Mikaela Qalobula na Facebook. Sa qai nona birthday. Ni sa rau sa lululu. Io. Au raica na lululu ya. Au raica na matana ni luluvu. Io, dina. Baleta ni koya lewe iko. Sega, na yabaki ya Samuela, dua na yabaki dredre. Io, dina. So era mai cava koso ni yacova. Au mada ga na siga ni Dredre Ga Mo Cegu ni siga. Vaka au luluvu, e? Io, siga Vakaraubuka. Siga Vakaraubuka, na vaka au luluvu mada ga ni kila ni dua na yabaki ni bula sa mai cabeti ya. Dina sara, dina sara. Kena ikarua qai 50. Io. E sega wale ga ni 50. Io. Qai vakasamataka. E dua vei ira painia ni vanua ni cakacaka qo. Tauyavutaka na Viti FM. Tauyavutaka na Viti FM. Right. Se on tu ga qo. Right. Kena ikarua e tama ni dua na vuvale. Right. Kena ikatolu e gone ni yasayasa mai Kinoya. Right. Qai kena ikava. Io. E timi ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Kena itini. Io. E dau qito soka tale ga na lewe tolu mai vuvale. Yeah. E sega wale ga ni soka. Io. E kipa, e kavetani tale ga. Yeah. Kakana kece, caka kece na kena na Vakaraubuka ni. Qo na sa ni maka qo ni sega ni lako na veivacerecerei. Siga Vakaraubuka keitou a veitalanoa me keitou a lai gunu i nona vale. Au suka ga na Dredre Ga Mo Cegu, au sa vaqarai koya sa yali. Au gole na neitou bose na tubutubu ni kindergarten. Io. Holy Family Kindergarten. Au sa tiko mai kea. Keitou bose, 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 gunu yaqona tale ga mai kea. Au sa raica sara na post ni nona tiko mai Holiday Inn. Io. Lai marautaki kea na nona siga ni sucu. Sa. Io. Oti neitou bose, me oti tiko voli na 8 voleka na 9. Gutu mai na office, au sa qai qiriti koya. Tua. Iko sa tiko e Holiday Inn, sega. Na post qori, na post, au solia vei Samuel me postaka. Au sa vadromu siga oti, na noqu lako mai, au solia vei Samuel na nodrau yani. Oti au mani solia vei rau na keke mai Holiday Inn me rau vakayagataka. E? Sa kaya ga o koya, Samu, vosota na keke qori se tiko ena lori nei Master Brown. Au vaka, cavuti na vakavinavinaka levu vei Master Brown. Io. Ena vuku ni, turaga ni Master Brown. Isa lei. Vinaka levu sara na vuku ni veinanumi tiko vei tua. Io. Ena keke vakarautaki kei na kakana levu. Vakasamataka, e kaya o koya, o koya e sega sara kila dua na ka. Nona sa. Ena vela laulula? Sega, e rogoca. Io. Dou sa veibiu. Io. Sa gole o koya i Holiday Inn. A vela ini. Kidacala o koya na dabe tu, o koya e dabe sara na dabe lelei. Right. E kidacala o koya sa rogo mai na domo ni vakatagi kei na domo ni sere. Right. Ni sa lagati tu mai, happy birthday. Right. Happy birthday. Mo qai vakasamataka. E, sa qai mai solia vata tale ke vei na Dredre Ga Mo Cegu. Dredre Ga Mo Cegu. Marautaki. Ina kadra la ya, na noqu lewe vuca i. Sa kadra la ya, tano koya na taqi lewe vuca nodratou. Sa qai dau vakacavara na. Io, sa qai gole yani au qiri. Tua, iko tiko mai Holiday Inn, sega, au sa tu qo i vale. Oi, na video sa qai post ga qo, 1 hour ago, nanuma de iko tiko mai Holiday Inn. Sega, qori au a solia vei Samuela. Io. Na video me qai postaka vata na kedrau keke kei nona yaca. O yau sa gole mai vata kei Master Brown. Calata. Au gutu ai ke nodratou kele. Au sa li kele sara tu vaqo i liu, e. Sa matai ni nona vale. O koya kaci tiko mai, kaci sini rogoca. Sa sauma sini mai o koya. I Mikaele. Au kaci tiko yani mo vakasukusuku mai ke. Kele mai matai ni noqu. Io, io, io. A mani vakasukusuku yani au. Io. Kele vinaka sara ga matai ni vale. Au curu ga mai qo na motoka. Ma, tama sara yani, bogi. A keitou sa, o ratou gunu yaqona tu, dua na luve i Tailiesa. Io. Na yalewa vata na watina. Turaga na Ait, bula vinaka. Tau Maria. Davo tale tu ga o mataqali, o Na qase. Sa nanumi iko, sa suka mai vale o koya. Isa, au na vakabula tu vei Momo. Io. Turaga ni Bureta, vakabula tale vei kemuni kei na vuvale. Right. Vinaka vakalevu, on mai. Au na vakabula vei turaga naita, turaga ni Navosa. Mai vakarogoca tu o koya na veitalanoa kaukaua i ke, ko na Dredre Ga Mo Cegu. Io. O koya gunu yaqona tu mai nona vale mai Draiba, rau gunu yaqona tu, ratou gunu yaqona tu 333. Ni sa rogoca o koya na veitalanoa ya, tukuna o koya, vakamaca na yaqona, drau kauta na vo ni yaqona. Taxi mai Draiba me guta vata yani kina, me lai raica o koya na timi ni Dredre Ga Mo Cegu. Qai yali kina o iko. Io. Au sa kerea iko Demesi, kakua ni o lasulasu tiko. Sega. Na noqu ituvatuva me na siga Vakaraubuka me cava ga na Dredre Ga Mo Cegu mo gole sobu i Navoi na itonitoni. Oi. Oti ya sa mani keitou na, me keitou lai veitalanoa ni oti na Dredre Ga Mo Cegu. Ura ni sisili uri. Keitou sa lai veitalanoa, sa ratou vakaraitaka mai vale. Io. Ni keitou na qai gole ni mataka. Kena ibalebale o yau meu na gole i Nadi ni Vakarauwai, au lai cakacaka i Nadi. Right. Meu lesu mai meu sobu mai na itonitoni, eratou na qai gole ratou qo, keitou sa na qai. Vakatikatia mai na qiri, mo vakatikatia mai na qiri. Oti au qai message mai na bogi tiko ya, au message mai vei Tua. Io. Au message mai me bau sauma lesu mai se bau sini. Sa qai laurai ga vana ni na sogo na bogi ni siga ni sucu ni Tua, ni takoso mai na 12. Sa qai laurai dina ke o cei na wekana dina. Au sa raica na lulu. Ko na ka tukuna o Tua, e? O iko taciqu, iko na veiwekani ga i gusu. Rogoca, rogoca me vosa rawa vei Tua. Au vakavinavinaka vakalevu ena kena sa mai cabeti na dua tale yabaki vou. Dua na kena mosi vei keirau Demesi, e mosi. Sa ra qai dina kina na ivosavosa ya. O iko taciqu, daru veiwekani ga i gusu. Au sa qai vakasama tiko sa na draki qo. Io, io. Kevaka me dua na iloloma me keirau na vorotaka Samuela, me keirau vorotaka e dua na itutuvi mo drau ubi vata kina. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Vinaka ni bula vinaka tale na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa ni veitokani voli mai na yakavi nikua. Io. Dredre Ga Mo Cegu, dua tale na macawa vou ni qaravi tavi, dua tale tu qo na imatai ni siga. Right. Ni vula qo o Julai. Io. Dua tale kina na, dua tale na siga vou ni qaravi tavi ma Moniti nikua. Right. Dua tale na macawa vou. Io, Julai. Vinaka. Vei kemuni kece sara na veitokani voli mai na yakavi nikua. Io. Ni rawa meda veivula gone tu, da vakavinavinaka tale ga ni soli tu vei keda ni vula. Io. Ena yakavi nikua, ni rawa meda veirogoci domo. Io, sa rawa. So era na gauna qo so na vuvale. Io. Era lolosi tiko beka, so era rarawa, so era kavoro, so era mosi, so era marau. Duidui na draki ni bula eda dui lako curuma. Da vakavinavinaka o keda vua na itaukei ni bula ni rawa meda veirogoci domo tale. Dua na turaga keitou gunu yaqona vata ga na siga Vakaraubuka ya. Na vale vei Mike. Mai kacivi na nona bula ena siga nanoa. Isa. Dua na vakacalaka e gaunisala. Io. Vakanuinui vinaka tu kina na vuvale, nuitaki ni na sobu tiko na vakacegu kei na nona vuvale. E tukuna o koya e dau vakarorogo tale ga na Dredre Ga Mo Cegu. Keitou gunu yaqona vata sara tu ga, lai yacova na 12, lai oti na 12. Qai qiritaki na nona ni kacivi na nona bula ena yakavi nanoa. E vaka tu ya na noda bula. Ni da sega ni kila na noda veimataka. E sa vuku na Kalou ni vunia na ka, e kila tu o koya na noda veimataka taucoko. Dua na siga ya da veidredrevaki, da veiwali. Vaka tu na ka na tavako, na gunu yaqona. Ia, sa yaco mai na siga ya. I Demesi, mo sa gole mai vei au. Sega tale ni qai vuki vaqo, se o vuki vaqo. Awa. Sa, a? Wa, wa. Keitou gunu tu ya. Yacova na 12 na kaloko, a qai keirau lululu. Keirau sa lululu, ni sa yacova o koya na Jupili koula. Na yabaki 50 vei kemudrau na turaga, na Jupili koula ni bula. Sa dina. Keirau lululu, gole kece vua ratou na family, lululu kece vua. A qai keitou yadua, keirau gunu tu ga vua na bilo levu. E cava, oi, e ka ni marautaka ni siga ni sucu, e? Tekivu ga na noqu yaco yani. O koya vaka sa buki vei iratou keu i loma ya. Veimositi dina qo, veimositi. Au qai yaco yani. Sa soli sara meu gunu i liu. Au sa leqataka tiko na ka ya, meu kua ni gunu i liu. Dua tale gunu i liu. Au solia sara vei naita koya mai Draiba. Io. Gunu i liu o koya, au sa qai ra bisu. Gunu o naita vua na bilo lailai. Vakatakilakila cava, e lamu se cava? Sega ni lamu. Vaka ga iko dau tukuna me da kakua ni gunu vei liu. Io. Soli vei naita. Soli vei naita, mo toro tu, au gunu maka tiko. Au sa qai rabe o yau. Noqu rabe o yau ya, au rai vaqo sa veisautaki na bilo. Sa soli mai vei au na bilo ka levu sara ga ko na takitaki. Io. Au sega ni vosa tale se cava. Io. Mai. Gunu oti ya, e gole vei tua na bilo lailai tiko ga ya. Vakasarava kece tu na ka kece caka tu ya. Vakalailai ya, se baci tani tale. Taki saka na yaqona. Taki na yaqona ya. Sa lako tale mai naita na bilo lailai ya. Cici mai vei au na takitaki. O ratou ya, ratou galu tu ga. Ni qo mai vakamalua. Right. Lakolako ya au sa vakila na ka qo. E yaga me na fair and square. Me na sega ni yaga me na lako tiko ga vei au. Io. Sega ni me ra ga au. Keirau yadua mada na ka ni birthday vata kei tua. Oh. Yadua. Keirau yadua. Ni keirau gole tu ya me yacova tu ni maca. Kere karua ni taki? Kere karua ni taki kei tiko ya. Kere karua ni taki. Io. Keirau qai bilo levu. Sega ni vaka na bilo lailai. Sega ni vaka na bilo lailai. Io. Keirau qai taki tale, sa sega ni mera voqa, sega ni vaka na bilo lailai. Io. Sega ni mera voqa. Ei, vosa ga na bilo lailai, sega ni mera na bilo lailai, de ko spoil-taki na Dredre Ga Mo Cegu. Ia, rere vaka o koya na spoil-taki. Io. Sa sega ni leqataka o koya na nona bula, qai taumate. Sa dredre ga sa 50 rawa. Sega. Ke qai biuta na 50, laiva. Sega. O koya sa cici liu na vakasama. Io, io. Kila o koya ke liu na bilo lailai qo. Bilo lailai. Au vakaraica tiko yani. Viti vuravura raba. Keirau yadua mada na bilo levu vata kei Mike. Keirau yadua. Taki tarava, cici tale mai vei na bilo levu. Au sega ni mani tukuna me dua na bilo levu. O ratou taki vua na bilo lailai, a vosa koya. Suka tale na bilo lailai qori. Solia mai na bilo sinai, bilo levu, solia mai. Deu na qai spoil-taki vua na Dredre Ga Mo Cegu. Ia, vinaka, o Nadi sa ubu tale tu ga i Nadi ena siga Vakarauwai. Io. Tou sota tale ga vata kei dua na lewe ni vuvale dau vakarorogo sara mai na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Sa mani kerekere mai o koya, isa, au kerekere. Io. Au sega ni dau calata ena veiyakavi na Dredre Ga Mo Cegu. Qo Ratu Waisake, o Tamailewa. Bula vinaka Tamailewa. Turaga ni Matainasau mai Naitasiri. E veiqaravi tiko mai Tokoriki. Right. Vanuinui vinaka turaga tau kei na lewe ni vuvale. Io. Tamailewa. Dou veitokani voli mai. Vakabula tale tu ga vei dua na wekadatou qo. Mai, mai, mai. Ratou na matatimi ni Touch Rugby. Dou bula vinaka, dou bula. Matatimi ni Viti. Io. Eratou na biubiu tu ena Siga Tabu qo, me ratou na gole mai na World Cup. Right. Ni Touch Rugby. Right. E votai tale tu ga vei Ratu Sekoula. Bula vinaka. Vei ratou mai Ratu Sekoula Road. Vei Selai kei Salome, ka vakabibi tiko vei Peter. Right. Masilaca. Vinaka vakalevu na veitokani voli mai ena yakavi vinaka nikua. Na yaca ni turaga ya, ko na turaga ni Navosa ya, o Isei Naqovu. Io. Bula vinaka turaga, right? Sa Isei Naqovu, vakaitikotiko mai na 246 Ratu Sukuna Road. Vanuinui vinaka tu yani. Koya tu vakarorogo Dredre Ga Mo Cegu. Ni rogoca ga o koya. Bogi nikua, i Vesivesi Road. Koya tukuna ga vei taxi driver. Vesivesi Road kina na vale ni Michael Radua. Tukuna o Baya, o, au kila. Au na cici vei koya tu mai ya. Mata ni vale sara ga ni Michael Radua. Dou qai maca na vica? O, keitou qai maca tiko ni au sa oti sini tanoa. Io. Sa oti sini tanoa, oti sara tu ga ni tanoa, via mama au sa tatau. Ka sa 2 na kaloko. Gas, kemudrau toothbrush. Toothbrush me mosi. Vakabula tale ga vei mataqali, o Naqase. O Akuila Vaqaji. Vakarorogo tale tu ga mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, turaga ni Bureta. Vakarorogo sara tiko mai Kinoya. Vanuinui vinaka tale tu ga yani. O Kabani. Io. Qo ga o Phil Tubevu Ferring, a caka na gauna cava na battle. Io. Sa ra waraka tiko mai UK, na Sara battle. Me tukuni vei tamai Jone, vei Mike Radua, me kua ni lamutaka tiko na host-taka na battle. Tukuna o koya, keitou sa waraka tiko vakadede na battle. Io, qo, sa keitou waraka na italanoa na Moniti, na nomudrau na laki host-taki tu i vale danisi. Set na ka kece, set na ka kece. Io. Au keirau veitaratara tu vata kei Mone. Alright. Vei Tiverata. Io. A vakaraitaka o koya ni osooso tale tu ga o koya, tu tale tu ga dua na soqo. Caka tu dua na soqo levu, veiqaravi tu kina o Mone. Alright. Oti au vaqo, io, na keitou dodonu me tou lai sota e Kinoya, e Vesivesi. Io. A vaqo o koya, io, na sasaga sara vakaukauwa. Io. Meu na gole yani. Right. Ia e leqa ni vesu tiko e domo na chain. Io. Au sa mai na vaqo vei koya, io, donu, donu, donu. Keirau veisetaki tiko. Io. E kemuni na sema tiko, o Mone qo ko na cauravou ni Vukelei me keirau battle. Au tiko i Holy Family Kindergarten i cake. Sa message mai, i kabani vei. Tukuna, vale vei Mike. O cei sa qori, o taura sara squad. Ia au se tiko yani vua na bose ni kei tubutubu. Okay, sa toso qo. O tiko nanuma de sa liu. O kila e domobula beka o Mone, domobula. Sega ni domobula. Au yaco yani ke au taura ki Mike, tukuna o Mike. O, se bera mo koya. Au qai message vua. Sa oti beka mai na soqo qori ko veiqaravi kina. Dua tale tu na kava barrel tu kina o Mone. Au sa vaqo. Ia, rau tiko ga na kava barrel. Sa na sogo tale ga kina na veitalanoa ni barrel. Se bera, o cei kaya? Sega, leqataka o Mone. Io. A cani na lako yani Vesivesi, dua na qai dea battle. Sega, sega tale na dea. Ia sa na lako yani o Mone ya. Io. Tukuna o Dem. Sa, okay, vaka mo lako yani ya. O, kemudrau drau gunu waini sara ga keitou. Vei na sede. Au vaqo vei rau, ei. Au vaqo vei rau. Io. Kevaka o gole yani siga ya, meu a gole yani, au vaqo, io, au na kauta yani dua na memudrau sava. Ia, au vaqo, kevaka me a qai sava ya, io, au vakabauta au tukai tale ga qo, sega ni lako mai cakacaka nikua. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ia vinaka tomani tu na vakadromu siga na yakavi vinaka nikua na yavu ni Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Vinaka tu na vanua cava ni sema tiko mai kina, loma ni basi, loma ni taxi, loma ni minibus, loma ni vale, se vei kemuni mai valagi. O ni sarasara tu mai ena YouTube channel ni Viti FM, keitou sa vakabula tale tu yani vei kemuni ena bogi vinaka nikua. Vakacava? Rogoca, vei kemuni kece sara na tabana ni lawa. Io. Nomuni veitolili kece sara. Alright. Vei kemuni kece sara na draiva. Fleet. Kei kemuni, io, Operation Fleet. Right. Ni bula vinaka, vinaka vakalevu sara na dau nanamaki tu mai na Dredre Ga Mo Cegu na veiyakavi kece sara. Dina sara. Na vakabula tale tu ga vei ratou na sema tu mai qo mai Korotubu, io, vakaraitaka mai o na wekadatou qo Liki. Io. Ni dau on na YouTube. O ratou dau sema mai na YouTube ena Dredre Ga Mo Cegu. Sa dina. Sa qai dau saravi kedatou tu ni tou veivakamarautaki tu Korotubu mai Macuata. O Liki. O Liki, o Teresia, io, o ratou na gone, o Ana, o Ati, io, o Nem, o Boy vata kei Elisi. Bula vinaka. Vakabula vei kemudou na veitokani voli mai na yakavi nikua. Right. Sega ni cavi kina. Vei ratou na sema toka mai qo mai Western Australia. Dou bula vinaka, dou bula. Vakabibi tiko e Perth. Io. Vei ratou na kabani na Harvey Beef. Io. Keitou sa mai rua na yabaki qo, vakanuinui vinaka vei kemudou. Right. Ena vu ni veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Na itaukei ni Delta Windows, o Adi Bulileka Rona Sauturaga. Naka. Tabutabu e Samoa, cola vina marama na, vinaka vakalevu sara sema tu mai, vinaka vakalevu na veivuke levu ena vuku ni kena mai marautaki sara vakavinaka na veika eso e qaravi ena macawa sa oti. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei ratou na ilala qo. Ratou qo ratou dau veitagicaki. Qori. Ratou dau veitagicaki sara ga ni ratou dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Donu. O Ruveni, wow, o Elliot, o Thomas, o Elina vata kei William. Io. Nodratou itubutubu ga o Suliana kei nodratou ta o Senibau Elliot mai Nadera. Tukuna o rau ni sega ni on na Dredre Ga Mo Cegu, eratou veitagicaki na gone. Isa li. Vakabula tu yani vei kemudou, vinaka vakalevu sara na dou sere sara Dredre Ga Mo Cegu kei na vakarorogo tu mai ena veiyakavi taucoko sara. Io, io, io. Sega tale ga ni dou calata na Dredre Ga Mo Cegu, rau dau lai veidredrevaki wale na noqu pasidia. Ni keimami dau vakarogoci kemudou toka na draiva ni LT 4140 ena siti levu qo e Suva. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Vakabula tale tu ga o koya vei Mike ena yakavi. Au na vakabula tale tu ga vua na draiva ni motopai, ka, io, draiva tale ga ni IM 624. Io. Vei Meli. Bula vinaka turaga tau, vinaka vakalevu sara na dau sema tiko mai na veiyakavi. Alright. Au na vakabula tale tu ga vei ratou na qeqo mai Naitonitoni mai Navua. Dou bula vinaka. Na vakabula tale ga na koro vakaturaga o Nakavika mai Namosi. Io. Kei ratou na squad qo, keitou lai gunu yaqona vata tu na noa vata kei na siga, yaca ni kena Siga Vakarauwai. Vei tavale Tamai Beni, sa, siga vinaka kina vei tavale Suliano. Io. Vata kei iratou na kena ilawalawa vei, right, Batikado. Koya. Tavale Batikado. Vakabula tale tu ga vei Tamai Mo, ka sega ni cavi kina vei Veresa. Donu. Vei Tamai Wase, kei kemudou kece sara na boys dou sema tu mai qori mai Naitonitoni. Right. Bibi tale ga vei Tinai Lewa, vei Tinai Mo, ka vakabibi tale tu ga vei ratou na gone o Mo kei Lia. Isa. Sega ni cavi kina vei Tamai Kini. Io, bula vinaka Tamai Kini. Tamai Salote. Io. Kei kemudou kece sara na lewe ni veiqaravi mai Naitonitoni. Io. Dou sema tiko mai kina. Sega na kasa, sega. Ena, au? Kasa sega. Sega waka. Vakabibi tale tu ga vei ratou na kena qeqe, vei Salote na Konivalu. Io. Au na vakabula tale tu ga vei Radini. Right. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka na vu ni veiqaravi. Ka sega ni guilecavi tale kina, tou na vakabula tale tu ga vei dua na wekadatou qo. Io. Isa. Dou bula vinaka kece na isoqosoqo ni gunu yaqona ena bogi. Mai vei? Mai Naitonitoni, mai Navua. Iko mo vola kece mai na yacadra duadua. O Rakesh, o Pilei. O tu mai vei ko so mela ni. Io, vakabula tu vei Joe. Mai. O Ratu Joe Lalabalavu. Right. Ratu qo ka e vakaraitaka vei au ko ni Siga Vakarauwai. Keitou tiko sara mai UK. Oi. Keimami na gone ni Viti. UK mai vei? Au sega ni kila. United Kingdom. Keimami na gone ni Viti. Ia. Ra tiko mai ka. Ra dau qito. Ia. Ni mataka lailai ga vakavanua ra sa dau sarasara tu mai. Rau sota mai vei? Oi. Keirau sota mai tauni. Io, sota tauni. A vakabulataki sara. Qo sa dua na gone qo, gone ni Ratu mai Somosomo. O, dou bula vinaka. Mai Cakaudrove. Vakabulataki vei Ratu Joe Lalabalavu. Tiko qo kai Viti. Vakarau lesu tale tiko ena vuku ni qaravi tavi vaqito ena vanua levu UK. E droga tiko na domomu sobu e ca. E na batabata, na batabata. E ca? Na cauravou ni dawai. Sa. Curu mai na domo na. Drau kua ni kaya tiko. E, bula vinaka tale ga vei turaga tau, vei Sake o Raloa. Keitou qaravi tale tu ga na siga ya. Turaga ni ovisa? Turaga, o sega. O Railoa, Sake o Railoa. Io, io, turaga ni ovisa. O turaga ni Naluai, ko dau qito ni timi ni ovisa. Right, io. Bula vinaka turaga tau, vakanuinui vinaka na vu ni veiqaravi. Kei kemuni kece sara na veitokani voli mai na yakavi. Kevaka e sega ni turaga ni ovisa, e sa na turaga ni ovisa mada ga ena Dredre Ga Mo. Mataka nikua, va na kaloko keitou sa qai biubiu mai Navua, me gole mai vakacabisiga. Sa ratou qai. Se tiko ga qo i vale cakacaka. E tiko ga qo i vale cakacaka. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Io. Na vakavinavinaka tiko ni soli tiko na icegu, the power and the energizer. Right. Vakabula mada vei iratou na ilala qo mai na Hidden Paradise mai Savarekareka. Ena Saint Bede's College, bula vinaka vei Master Chitoko Bala i Suva, kei Master Sairisi Vakaloloma, keirau sega vakadua ni calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara e bulia na Kalou. Ena veiyakavi kece sara e bulia na Kalou, keirau sega vakadua ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei iratou na ilala qo mai Queensland, matai o Niko Joeli Mori, vakanuinui vinaka tu yani vei Sevanaia, gone ni Tamanawa. Vakanuinui vinaka tale ga vei Solo Vuadreu, gone ni Dakuivuna, Wainibuka. Qo ga i Savusavu, tu ga, Savusavu Taga. Kerekere me qai votai vei iratou na ilala qo. Sega vakadua ni calata na Dredre Ga Mo Cegu. O Mela, io, Sarasarwai. Right. Vei noqu daulomani o Jack Hill. Wow. Vata tale ga kina vei Ross Hill. Rau sema tale tu ga mai. Isa. Ena, ia, Savusavu Taga. Io, Savusavu Taga. Io. O, ia ko na ratou cavuta mai kina ratou na matasere ya. Na cava? Ko na salusalu beka i Tatasiga se cava? Oi! Dou bula, dou bula. Bula sia, bula sia, vakanuinui vinaka. Ena vuku ni veitokani, ena yakavi vinaka. O weekend maybe? O cei? Oi, au tu ga vaqori i vale makoi. Au tu ga i vale. Sega ni caka vei ratou na misinari. O qai vodo mai na basi ni Lomaivuna, o moce tu i makoi, o qai vodo mai na basi ni Lomaivuna. Lomaivuna me calata. Se basi ni vei o vodo mai kina mataka nikua? Sega, au tu ga mai makoi ga. O, isa, totoka. Totoka. Oi, Samuela, lai, keda vaqo, da dau lai raici ira na noda veitinani. Sa tu via waki. Sa keirau vosa tiko vei iko, baleta ni da vakavuvale, keirau vaka me keirau senior taka tu na. Ya gona na vatawa na nomu talevoni $50 credit. Oi, sa, sa. Oi, video call sega ga. E sega na network mai na Bokaluka. O cei? E, vakabula tale vei iratou na veitinani. Dou bula, dou bula. Vei tinai Navi, vata tale kina vei Navi, o cei tale na boy? Dri, Dri na boy. Dri, bula vinaka kei rau na, oi, rairai vinaka rau na solisoli ya. Io. Rau vakamuri iko, e? Vanua Levu. Io, Vanua Levu, glad, e? Anjana, ni dau sucu vaqori na gone. E dina. Kevaka rau cuita. Io. O cei ko kona na dodomo? Na. Arai, arai, arai. Kevaka o cui na? O cuita. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Ia vinaka kena iotioti ni kena iwasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromusiga nikua. Vodo tale o nomuni itokani Mika Qalo Bula. E, sa muturaga tani qo. E qo de Mesi Kakaya. Na vakavinavinaka tale ga vei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Ena nona sega vakadua ni guce. Io. Ena nona tiko vata voli kei na Dredre Ga Mo Cegu. Io. O koya tale ga. Io. Ena tiko na soqo levu ni Fiji Showcase. Wow. Na Fiji Showcase ena tekivutaki tiko ena siga Vakaraubuka sara ga qo. 12 na kaloko ena siga levu sa na dola kina na matamata. Io. O Punjas ena tiko i loma e dua na nona booth ka ko sara ni vakaweleweletaka mo na sikova ena siga ciwa ni soqo levu ni Fiji Showcase. Eratou na veivakamarautaki tale tu ga kina na matasere na Leba Boi Yalo mai Nasau. Right. Voqa ni Delai Dokidoki. Right. Vata kei na Malumu ni Tobu ena vuku na sere cava iko domona tiko. Ai, na kocokoco ni loma. Raica, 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 raica. Koya, au tukuna tiko na kocokoco ni loma, e tiko vei rau qo. Mai. Rau tara mada. Sega, au tukuna tiko na ka dina. Rau raica ka rau tiko lelele se sega. E ca, me keirau koco, me keirau koco. Koco mo drau toro. Rau vakasavasavataki kemudrau. Vinaka, vinaka. E rogoca vei kemuni na veiwekani. Awa, awa, awa. Ni na bera mada na kocokoco ni lomamu ya. Io. Io. Kemuni na rogoca tale ga na voqa ni domodratou na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Oh. Timi ni Dredre Ga Mo Cegu. Qo na matasere qoka, vei kemuni na veiwekani ka vadau bula tiko kina. Io. E lako vata na solo, same time na rap. Wara meso. Ei, kakua ni vakaweleweletaka ke dua na vanua mo na tiko kina, rau qo rau sa na qai toro vakavinaka kina. Rau sa na qai vakasavasavataki. O, vakadua, vakadua. Ena siga ni Fiji Showcase. Vinaka, vinaka. E keitou na qai laki vakatara tale tiko ena dela ni external stage. Ena vuku ni soqo levu ni Fiji Showcase 2024. Right. Drau raica. Mai. Iko sa maki vica, Samuela? E, sa solo yau. Oi, kore. E cava iko ni, oi, iko bass. Awa, au sa maki vica. Oi, oi, 27 beka qo, mana. O, 27, 30, o tua sa 50, e? Io, iko. Sega, au kaya. Vakacava kevaka me vakatarai me da yarua na watida. Vaka sa yaco vua iko na 27. Io. Sa rawa ni rua na watida. Kena ibalebale, o keda ga na yabaki lailai. O ira 50, 50 kua. Lima. Era 50, lima na watida. Kua, kua lima, da lako vakamatei ira totolo. O James sa 30. Io. Sa soli vua e tolu. Vo levu mai. A vo tale tiko e rua. I do. E vei na vanua na digitaka i Viti qo? Au sa me sa, ya sa na se. Me kau mai kina na rua na rua ya. Ka na makutu, biuta mai. Oi, kera makutu kece. Kera makutu kece sa totoka. Koca, koca, liwa. E macala na veisoli na tiko mai qori. Io, sega, au tukuna, e? Mai. Kevaka tu ya so na lawa ni vanua, vaka mai so na veivanua tale eso, e? Sa tara tu na veika eso e dau vakatabu. Guess, o iko sa digiti lai dua i Bua. Va. Ha? Au na va, au. Va mai Bua ga. Sega, sega ni Bua, au tamata Bua. Io, au sa sega tale ni qai Viti. Mai, mai vei? Au sega tale ni qai Viti. I vei? Sa lade vanua sara ga matanitu. Okay, liu mai vei? Solomon Island. O, totoka, mai vei? PNG. Right. Cava tale? Indonesia. O, totoka. Ia, da qai vakasama Baleta da vakavinavinaka, mai vinaka tale ga ni mai tarovi, me sa dua ga me dua. Me dua. Kevaka me da qai vakamautu me da levu tu ga, o, ka ga tukuna o tua. Io. Se vinaka o ira i liu se levu na kau se ra vua na gauna donu na vuata. Io, na uto. Io, na uto na ka kece. Io. Gauna qo tovolea me da qai veiqaravi vaya me sa lima ono, io, mo liga kaukauwa ke sa sega. Io. E ko mo sa vaka. Na uto se qai vaka me ko sa lovi. Kemuni na sega ni vakatukuni. Kena bale vaka me sa dewa vakaivavalagi, e? Io. Au se sara ni macala. Au vaka me dau friend-taki ira tiko na. Ai, qo sa mai loma, sa mai loma. Sega, ka dina. Maori. Sega ni dau tarogi koya, sa tukuni koya ga. Na Abo. Oi. Io, dau friend-taki ira na tamata qo. Ka na tamata qo na Aborigines, na Maori. Dau vakarorogo mai na Bukalu, ka vale ula ra tiko. Na kai Toga. Io, kai Samoa, kila baleta na cava? Io. E dau nice vua na tatu, ka ra dau balavu mai ciki. Kena ibalebale iko dau toka iko na irairai na tatu vaya. Boy, e dau nice sara ga vei au. Ni raica na nona tatu. Rau na iko se lovi na Sunbell, qo qai cake ni qo sa tini sa mani levu. O ni vinaka tu ena yakavi vinaka nikua. Qaqarauni tiko vei kemuni na draiva dau vakolori ena noda vakolori. Anu mo sa kaya, qaqarauni tiko vei kemuni na vakativo na viri ni tini tu na. Na sega vei ira na draiva, e? Dua na gone, na noa ya kacivaki tiko ni a Laucoqa mai Kadavu. Ena tikotiko mai ni koronivuli mai Nabukealevu i Ra. Laucoqa kina na gone qo, yabaki dua, kemudrau na wekaqu. E laurai au mada ga au rogoca ya ni vakawelewele beka o tina ni gone. E tiko beka vei o tina, na taro levu meda na taroga ya. Ia, soli tiko ni vakasala ena yakavi vinaka nikua. Dredre Ga Mo Cegu, sega wale ga ni ka ni veiwali meda veidredrevaki tu. Soli tale toka so ni vakasala. Vei kemuni na draiva dau vakolori, qarauni tiko na lawa ni gaunisala. Levu tale ga na veivakacalaka e yaco tiko ena noda vanua, e ga meda na qaqarauni kina. Cici tiko ga ena totolo e vakarautaki vei iko. Donu. Muria vinaka na lawa ni gaunisala. Me rawa ni balavu kina na bula. Sa cava kemudrau na turaga? Ni ko sa biubiu na matatimi ni Viti. Tou sa vakanuinui vinaka vei iratou na noda cauravou, eratou sa mai digitaki ka ra matataki keda tu ena Olympic. Dina sara. Sevens, ka ratou vakanuinui vakalevu tale ga vei Oscar Kolinisau. Right. Kei ratou kece na cauravou, keda na gauna qo. Io. Ke a tu beka tu so nomu digidigi a lutu. Io. Na gauna qo meda tokoni iratou na noda cauravou. Right. Ena vu ni nodratou sa matataki keda. Eda sa saga qo me ikatolu ni yabaki. Right. I veitaravi. Dina sara. Tara mai na koula. Qo ga na chance ni noda rawa koula o keda. Right. Na qito lewe vitu. Masu tu ga. Io. Masu tu ga. Mai. Masu tu ga. E noqu raica tu na timi qo ka, vei kemudrau na veiwekani, au sa tadra oti. Ori. E se bera ni raica, e? Au sa tadra, e se bera ni raica. Ko ni dau tadra. Qori sara ga, kila ko na daydreamer. Io. Kua, qori na tadra. Sega, o koya tu ga, e? O navunavu tu mo volitaki yaloka, mo na rawata kina e levu na ka. Dela ni nomu tadra ya, o qai va sara ga qo mo na caqeta, qo caqeta kece na tere yaloka, kavoro kece vadua. E a na tadra. Kakua ni o tadra. E cika tu sara qori, qori sa rai. Io, au raica tale tu ga qori. Vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na wekada ni veitokani voli mai. Sa levu. Tokoni iratou na noda cauravou. Donu vinaka. Vakabibi dua tale ga na timi qo e mai cala toka na Olympic Sevens. Io. Ena bai qo na matimi ni Great Britain. Right. Oi. E sega ni curu na timi qo. Io. Ena vu ni nodratou mai lutu ena valataki Fiji, e. Eratou a mai lutu vua na matimi South Africa. Alright. Eratou dabe dei kina na matimi South Africa, vakadeitaki nodratou idabedabe. Io. Ki na qito ni Olympic. E lutu o Great Britain ena yabaki qo, Olympic Sevens. Io. Vakanuinui vinaka vei iratou na cauravou. Ni ratou na valu ena vukuda, sa ratou sa biubiu oti ena siga nikua. Right. Ena ilakolako yani ki Parisi. Right. Vakanuinui vinaka. Ena qito vinaka kei na qito sa votu e matada. Sa na mai cava tale ga kina na Dredre Ga Mo Cegu, qai namaki keitou tale mai ena yakavi ni mataka. Maroroi tiko na bula, da vakavinavinaka vei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Au Mika Qalobula. E, sa muturaga tani qo, e? Qo James Kakaya. Moce.